Gede, gede apanya? Apanya yang gede? Duit gua setahun lu makan kagak habis. Ah, buktinya makan cuma begitu aja, mak nggak mau ngeluarin duit. Lah gua di sini kan janda kaya gua. Kayak apa? Kayak apa coba, kayak apa, mak? Masa kayak monyet? Mak yang bilang kan? Gelang gua, kalung gua masih ada, Ti, masih laku. Bakal bayar dia supaya cucu gua senang. Kenapa? Kenapa? Kenapa, Kak? Lu nggak ada. Saya kata pamit, ayo mandi, udah sore, saya kata gitu. Nanti besok mau sekolah, pagi-pagi ngantuk. Lu lagi berdua-duaan, masuk ke dalam lu. Nina, abang disuruh masuk. Ya udah, sekarang ambil air aja. Ambil air. Iya, ambil air. Nina yang nyuruh. Iya. Terima kasih, Nina. Iya. Lebih dekat lagi nih, lebih dekat lagi. Lebih dekat lagi. Nina juragan lebih orang senang. Nina, sesuap saja, Nina. Nggak pakai. Air, Nina. Iya, air. Nyanyi lagi, nyanyi lagi, nyanyi lagi. Iya. Tapi A dulu ya. Ini, Nina, ini. Ini, Nina. Kenapa sih? Nina, salah mulu kalau orang kerja. Ini buat lu minum. Tadi Nina yang nyuruh katanya ngemirin ambil air gitu. Nina yang bilang. A a a a a. Boleh? Boleh kan ya? Itu kau dikepelin begitu. Itu kan Nina bapak marah begitu Nina. Iya. Aduh, makan jantung nggak ada senang-senangnya, gue heran. Aduh, kok Nina begitu gua bersuapin saya kagak Nin. Bentaran di dalam. Di dalam boleh dong. Ali aja Nina, Ali aja uapin, Ali aja. Kali mana lu? Suapin sekali aja. Gua nggak bisa ngomong begitu. Ali aja Nina, jangan uapin ewek-ewek, Ali aja. Dewek, dewek. Disuapin dewek-dewek. Uapin ua-ua Ina. Ula, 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 ula. Ngomong apa nih, ayo kagak ngerti dah. Lah ula temen oh, temen ada. Emang ula apa? Nah, ula, ula yang ngeroyor. Oh, Ulah gitu. ula, ula, ula. Ula. Aduh Nina, berikan dong, berikan AA Nina. AA. AA. Kalau nggak ini gimana? Aduh Nina. Nah. AA AA AA. Asik. Nina, Iya. lagunya musiknya dong. Lagi. Musiknya dong Nin. Ini enak. Mau Nina? Mau Nina? Nih, Nina. Ya juragan kok begitu kan? Enak aja Nina gue lo ambil. Enak sembarangan pakai nasi gue lo suapin lagi. Kagak boleh orang senang. Mau berangkat gak lo? Hah? Berangkat kemana kan? Nih, mulai hari ini terima duit. Semua utang-utang lo pokoknya gue redo. Pergi dari sini. Nina, Bang, sabar deh, Bang. Jangan pegang, pegang, pegang. Jangan, jangan, jangan. Nina. Hati-hati Nina kalau ngerawatin sampi. Apaan? Lu mau jalan nggak? Gue tenang nih. Ini juragan gimana sih kan orang nggak boleh orang senang. Ini saya berhenti. Lo berhenti. Gua nggak perlu RT, gua nggak perlu RW, semuanya gua kagak perlu. Pokoknya gua nggak perlu. Gua perlunya Nina. Ya juragan ini saya pulang juragan. Bang, berhenti. Oh Nina, abang pergi Nina. Pergi. Hati-hati ya, Bang. Tunggulah, tunggulah daku. Pergi. Bodoh. Kerjaan lu nggak lain. Hah? Kerjaan lu nggak lain. Kerjaan lu nggak lain. Iya, Bang, aja. Mak. Hah? Kenapa, Joget aja. Bukannya nonton itu motor tuh. Ya ntar juga mama kerja. Joget dulu joget, joget dulu joget. Ini sih bukan diajarin apa bahasa Inggris ke Ibu apa? jangan ditabokin. Aduh, kesian kan ibu ini. Diajarinnya bahasa Inggris kayak bahasa Belanda, kayak bahasa Jerman, kayak jangan diajarin joget begitu. Ah, pokoknya jangan jangan. Nih, aduh. Nih. Lo ngapa sih, Bang? Apa? Aduh, aduh. Gila lo, gua minta ampun seribu ampun sama lu, Ti. Kenapa? Oh, sirik lo. Sirik ngapain sirik kemana? Oh, si Mamat punya pasangan, lu kepengen punya pasangan. Aduh, Ma, bukannya sirik pengen punya pasangan. Coba bayangin masa begitu anak diajarin jadi kayak anak kecil lagi. Biarin, emang makanya gue miara dia supaya si Mamat senang hatinya ngibur dia. Dia nggak doyan nonton, nggak doyan kemana-mana. Iya, tapi biar begitu jadi kayak anak kecil. Lu kalau kepengen kayak si Mamat begitu, nyari lu, laki lu. Ah, siapa yang mau sama saya? Gak ada yang mau. Udah tua. Lu putus asa lu jadi cewek lu. No, Mas Eri Ongko, no, lu gaet no. Orang joget nggak boleh. Bisa-bisanya. Ngapain? Mak, enak aja. Bentar. Oh, gua kebetulan. Jangan jahat-jahat, aduh. Au, sama anak. Bermusuh banget lu, orang tidur diguyur. Orang joget diomelin, bagaimana mesti si Mamat mati? Bukan sebel sama kelakuannya begitu. Jadi makin anak kecil aja. Orang biasa nambah ban, ada duit buat belanja nih enggak. Emak manjain aja terus. Jangan dipikirin masalah belanja, gua masih gede. Gede, gede apanya? Apanya yang gede? Duit gua setahun lu makan gak habis. Nah, buktinya makan cuma begitu aja, emak nggak mau ngeluarin duit. Nah, gua di sini kan janda kaya gua. Kayak apa? Kayak apa? Coba kayak apa, mak? Masa kayak monyet? Mau yang bilang kan? Gelang gua, kalung gua masih ada, Ti, masih laku. Bakal bayar dia supaya cucu gua senang. Ah, udah emak emang pinter ngomong pesek. Janda gemol kayak gitu kagak laku-laku. Rasanya satu sama satu bapak ya, Li? Begini. Bapak, silakan minum airnya, silakan. Saya cuma sendiri nih. Oh, Ah, jadi Lu mana gue? Oh, kalau AO. Oh, bukan sendiri. Iya lu nggak usah ngelayanin gue. Ya sini Nina yang ngelayanin gue. Lu nggak acil lagi udah. Sama Ali nggak haus tamangnya. Jadi gimana nih Pak Amir? Begini Mbak Fatima. Iya. Saya sebetulnya Jangan Mbak, nggak enak. apa? Ses. Oh, ses. Nah, gini ses. Ya. Kalau buat saya ini bakal kembang nih. Memang. Kalau saya bukan bakal kembang. Kok situ bakal Gucci, sebutannya Gucci kok. Gucci. Gucci. Guci itu dalam kata empat, dalam istilahnya empat kata. Hah. Guci. Tahu kan arti daripada Guci? Ngarang Denny. Apa? Apa gu? Ya Guci. Ini mah harganya berapa duit? Berapa duit? Yang ini. Yang Semuanya deh, semuanya. semua. Semuanya, iya. 10,5. 10,5 apa ya? 10,5 juta, Pak. 10,5 juta. Iya. Ini kan kristal. Gaji lu berapa puluh tahun, Li? Gucci. Gaji lu berapa puluh tahun? Ini lapisannya emas. Mas. Emas. Emas. Ini Mas. di luarnya emas, dalamnya kang baso. Ini harganya masa 10 juta kurang deh. Bagaimana kalau kita tawar 200.000? Hah? Ya bukan nawar, anjlok namanya. Ya kalau nawar ya jangan keterlaluan gitu. Ya 1 juta. Nggak mungkin dong, Pak. 1,1 juta? Nggak bisa. 1,2 juta? Nggak bisa. 1,3 juta? Nggak bisa. Terus. 1,4 juta? Nggak bisa. Pas. Nggak bisa. Pokoknya 10 juta. Ini udah kayak sinden bekas penyanyi ya? Salah. Gua samit. Ini aja Bekas Mbak, penyanyi. Mbak Fatimah. Eh. Ini terus terang aja deh. 1,5 juta. Boleh deh kan, bayar aja kan udah. Apaan? Mau beli kristal 1,5 juta? Punya duit nggak? Nggak cukup, Pak. Duitnya nggak cukup 1,5 juta. Ini Mana kecintaannya ada sih kristal? ongkosnya mahal, Oh. Bu, ya. Naik pesawat. Naik pesawat. Emang naik getek? Nah. Emang Nawar jangan begitu dong, itu bapak menyinggung perasaan Yang saya. wajar, yang wajar, Pak Amir. Nggak boleh begitu. Udah dia tersinggung. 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 Aduh, jangan dong. Jangan saking bapak banyak orang, kalau nggak bapak saya getok. Iya, jadi. Maaf, Ses Fatimah, maaf. Daripada diketok sama itu mendingan. Kristal nih, Pak. Ini kristal. Kristal, ini bukan tanah merah, Pak. Ini kristal. Ini kalau Cina bilang ini namanya bukan kristal. Apaan? Liangjin. Ya, itu mah main bulu tangkis, goblok. Leanggin. Gua asal ngomong aja. Udah begini aja deh, Ibu ya. Madrid. Ya gini deh Pak, ya biar sama-sama enak. Ah. Aja deh, Bu, Iya. genepin. Ya tadi juga saya ya memang sebenarnya kalau jual ginian kan ya untung-untungan ya Pak ya, nasib-nasiban. Benar. Udah saya hitung 5 aja deh Pak. Sekarang Bapak ada uang berapa terserah nanti. Kan Nina ada di sini nanti. Ya. Nina yang tolongin ya Nina. Kurangin belakangan. Iya. Kalau- Kelas 3 jangan ngomong diem-diem. Oh, lu bukan main kelas. Nina, jadi Iya, Pak. ambil semuanya nih. Ambil semua. Begini aja deh. Ini juga masih ada nih Pak nih Bapak. Kalau Udah, jangan keluar lagi, jangan keluar lagi. Mati urusannya gue. Nih, hitung sendiri ada 2,5 juta. Ada 2 juta. Pak, Ya. saya terima ya. Nah, kalau emangnya kira-kira redo, ya udah segitu berarti Jangan kita. dong. Jangan, Pak Amir, jangan, Pak Amir. Saya kan sendiri, Pak. Saya ruginya gede, Suami kebanggaan, Pak Amir. Oh, nggak punya suami? Nggak punya. Ini saat ini ya. Ah, dibilang nggak punya. Ini mah bukan suaminya, Pak. Lagi lepas. Piaraannya. Piaraan. Ini sekarang lagi dilepas kemarin. Zaman sekarang perempuan biar laki ya. Biasa, Pak Amir. Apa maling Pak? Bininya ketahuan demen bengek. Ya, Ses Fatima. Ya. Saya betul-betul kagum sama anak buah Anda. Makasih. Servisnya luar biasa. Apa aja tuh Pak servisnya? Wah, Pak, masa saya ceritakan di sini, maling nggak bakal pulang. Oh gitu. Yang saya kagum bener masakannya. Oh, iya. Wah, lain sama masakan saya. Masak apa? Dia bumbu 12 bisa, saya juga bisa. Cuma saya mau bumbu 12 bukan seperti dia. Kenapa itu? Kenapa tuh? Kalau bumbu 12, kalau saya cabai 6 bawang 6. Nih, Ya dia mah banyak. Kan cabai 6 bawang 6 kan 12. Iya. Ya bumbu 12 namanya dia kan itu. perempuan. Oh, pantes. Gitu, Pak. Sudah, Mama, Mama, nggak usah bicara sama. Apaan sih Mama? Panggil aja. Dia memang begitu Pak. Apa ya kalau lihat saya megang duit begini? Langsung mama. Iya, Nek. Oh, gitu, terima kasih Hati-hati. Fatima. Hati-hati. Iya, sekalian lihat anak buahnya seger kan ini? Iya. Gigi seger kan? Iya, seger. Nggak penyok kan? Nggak. Oh, kita kalau ngerayunya juga ya celak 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 jangan kedakitin dia. Kita juga kalau ngerayunya juga pelan-pelan. Oh iya gitu Pak. Nyuruh manggil gini. Ah. Pengen manggil gini. Nina, ambilin nasi dong. Gitu, nggak kedengeran kadang-kadang. Nina seneng di sini. Seneng, Bu. Pan ayah suka kelembutan. Nah, Kita, ngomong-ngomong gaji Nina. Nggak kayak ini kasar. Gaji Nina ada naik. Gaji Nina ada naik. Gaji. Oh, makasih ya Pak Amir. ya. Ya udah kalau gitu Pak Amir, Lain. saya pamit dulu deh nih ya. Sering-sering kemari, Sus Fatima. Ah. Kalau ada dagangan apa yang Iya. penting Nina hatinya Iya. senang, saya bayar. Saya bukan kristal aja sama ginian Pak Amir. Dagang bom juga. Enggak, combro. Apa namanya? Apa itu kue pancong? Kue pancong. Dia nih yang itunya ya. Bahan singkong juga ada. Iya. Oh, hati-hati. hati-hati. Tadinya bekas tukang nasi uduk. Aku rahasia. Bagus kalau begitu namanya kita Usaha lestarikan ya, Bang, makanan. ya. Bukan Usaha. penting itu lestarikan Iya. makanan-makanan kita. Iya. Jangan comprok misro pada orang pada lupa kristal Iya. mulai diingetin. Betul. Nih baru yang namanya Fatima. Makasih ya Pak Amir. Nah, Pak Amir gitu aja deh Pak Amir. Iya. Iya.